Di depan udah penuh, di belakang dong. Di depan kan bisa bertiga. Hah? Lu lah. Karedit nu anyar, nu hebat, nu import, aya sagalana. Kemana aja, Bang? Wah, lama banget baru nongol. Apa nggak inget ya ame tunggakan aye? Oh, orang utang sama saya mah, Bu, tidak ada lupanya. Kan ada catatannya. Iya, kemana aja sih, Bang? Pulang mudik ya? Semuhun, Ibu. Habis di kampung teh, mertua saya, anak saya, istri saya, semuanya teh pada sakit. Atau saya tidak bisa ninggalin. Ngomong-ngomong si Dul, atos beres sekolahna? Ih, si Abang ketinggalan zaman. Kelamaan si Abang gak kemari. Sekarang si Dul udah jadi tukang insinyur. Syukur, alhamdulillah. Saya teh tidak bisa bantu apa-apa, cuma bisa bantu doa. Ini termos model baru, Bang. Semuhun, Ibu. Termos import. Bagus, buatan luar negeri. Buatan luar negeri? Emangnya orang kita nggak bisa bikin termos? Alah, timang termos aja. Masa iya import? Ya, namanya juga import. Apa juga ada atuh, Ibu. Jangankan cuma termos, jarum pentul, paneti, korek kuping, semuanya juga sudah diimport. Sedangkan sampah saja diimport, Ibu. Memang sekarang zamannya import-imporan. Alah, bisa aja lu ah. Emangnya orang kita kagak bisa tuh segala bikin jarum pentul? Bukannya tidak bisa atuh, Ibu. Tapi buat apa repot-repot bikin jarum pentul segala? Nanti kan kalau ketusuk tangannya tidak bisa ngupil. Ah, lu bercanda aja. Ya sekarang memang zamannya sudah import. Tinggal pesen kan barang sudah pada dateng. Iya juga sih ya. Ngapain kita susah-susah bikin segala jarum pentul? Mendingan juga kita bikin barang-barang yang berharga. Betul. Yang penting-penting. Penting. Bikin mobil. Mobil. Bikin kapal terbang, ya kagak? Kapal terbang. Tapi kapal terbang mah pabriknya juga sudah ada di Tasik. Di Bandung, di Tasik. Ya kan Jawa Barat keneh, Ibu. Wah, hebat dong. Ya Indonesia mesti hebat atuh. Kapan Indonesia sudah merdeka? Bisa aja lu ah. Emang hubungannya apa barang-barang memerdeka? Alah, merdeka, merdeka. Siapa bilang merdeka? Saya tidur masih di atas koran. Situ bawa kloso nggak? Kloso teh naon? Neon. Tiker. Oh, tiker. Wah, kalau tiker mah ada. Tapi maaf Mas Karyo, cicilan yang dulu kan belum lunas. Iya, saya ingat. Memangnya kalau tiker yang dulu belum lunas, apa ndak boleh kredit tiker lagi? Ya boleh atuh. Berapa nih? Berapa ini? Jangan takut sama saya. Jangan Takut takut sama amat kalau nggak dibayar. Amat aja nggak takut. Ini tutup gimana nih? Itu apa, Bu? Ini berapa nih? Termos nih buatan luar negeri. Sakedap, Ibu. Tinggal tutupna heula. Ya. Cekap. Lapar banget dah ah. Ini sepi banget, mana orang ya? Kadieu, Kadieu, kadieu. Ah, cekap ah. Udah saeutik mah teh naon-naon atuh Ibu. Dul. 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 Tun. Pada mana orang sih? Maknya. Jangan-jangan Polela kagak masak nih. Tuh, tinggal cabai doang. Emang gue menyambel. Jadi dah lapar dah. Ah, masih di dapur kali ah. Ambil sendiri aja. Apa yang ada gua enggak terus. Enggak ada. Lah. Lah. Bener kagak masak. Apa gimana pikirannya sih Polela? Lah mentang-mentang semuanya pergi, gua nggak dipikirin. Kagak dimasakin. Wah, jadi dah lapar dah. Udah ada apanya ya. Biarin kayak ayam ya, kayak ayam dah. Macokin nasi di dalam langsang. Yang penting putus ada isinya. Jatuh lagi. Kalau ngatu-atunya. Pakai pedes lagi. Anjuran dah, jontor-jontornya. Ayo. Wah. Wah, lah tanggung dah. Coba nyampe di tenggorokan. Habis lagi. Hari Ibu termos saja sama tempat sangu. Iya, ini berapa nih? 25.000. 25.000 ditambah tempat sangu 5.500. Jadi 30.500. Si abang ngitung mau jadi dalang. Atuh biasa Ibu. Ini berapa nih? Itu bulanan, lain mingguan. Harian aja. Abang kredit, tolong hitung punya saya semua berapa? Kompor sareng ketel. Ketel-ketel ditambah sama termos tempat nasi. Tempat nasi ditambah sama ieu teh gantungan baju. Saya pingin jumlah sama utang Mas Karyo yang dahulu. Jadi 80.800. Masa semuanya begini kok sarapan 80.800 itu bagaimana? Apa nggak salah lo? Masa iya salah ngitung atuh? Ari iya teh cicilannya bayar mingguan, bulanan atau harian? Abang kredit, saya milih mingguan saja. Karena saya Satria Pringgandani. Lu kayak wayang golek gua lempar lo. Oh, kalem atuh Mas Karyo. Wah, wah, wah. Tumben-tumbenan ngambil barang banyak banget. Memangnya mau kawin lagi, Mas? Kawin lagi. Punya bini satu aja minggat, kawin lagi. Babe tuh yang mau kawin lagi. Mas Karyo, kalau ngomong jangan sembarangan dong. Emaknya ndak tahu saja. Kemarin saya ngeliat Babe lagi asik-asikan sama cewek cantik. Kalau ndak percaya, tanya si Mandra itu, Mandra tuh. Burisrawa sini lo. Burisrawa. Udah tahu gue Burisrawa, masih lu kata apa sih lagi? Lah iya Burisrawa apa? Lah, iya emang gue kurang ganteng apa? Sekarang kamu jelasin sama maknya. Maknya apa? Waktu Babe ngobrol sama cewek cantik itu. Ah, dah. Nih saksi maknya. Manyak-manyak. Lu Biang kerok juga sini. Hehehe. Aku nggak ikut campur loh. Lu udah ngadu aja nggak ikut campur. Empo juga udah dibilangin kagak percaya. Oh, ayo pulang dulu ah. Iya, Ari ibu, panci, kumaha? kagak jadi. Udah deh beresin sono nih. Gua mau tutup warungnya. Udah ya. Tuyul lo. Lu cepetan ini, cepetan. Wah. Kalau tank Serbia datang, Bosnia jadi kacau. Pok. Pok. Empo nggak masak ya? Kagak. Kagak. Yah, Empo mah tega banget ah. Aduh. Pagi kagak makan, siang kagak makan. Aduh. Mati kelaparan ini mah. Mau kelaparan kek, mau apa kek? Masa bodoh. Lah, Empo gua tutup. Ah, diam lu, jangan banyak ngomong lu. Lu udah mandi apa belum? Belum. Tumben tuh bisa nyap-nyap. Emangnya gua punya mulut yang buat nyap-nyap tau kagak lu? Kagak kayak lu, punya mulut kagak ada gunanya. Udah tahu abang lu pergi sama perempuan juga lu diam aja. Ya ampun, kemarin kan pasti udah bilang. Lah kalau orang ngomong dianggap radio bejan sih. Ah, elah. Ari ibu, panci kumaha iya teh? Udah deh pergi lu sana deh. Orang lagi ribut lu denger kagak? Atuh menang rezeki bagi-bagi atuh mah. Lah. Nih bagaimana nih? Ah, ngomel juga tapi minta ditolongin. Pepaya gue. Biarin dia meletet. Ah, metet-metet. Udah deh, ganti baju sono. Anterin gue ke pangkalan oplet. Mau ngapain? Mau ngelabrak? Kalau gue mau ngelabrak, emangnya kenapa? Ayo ganti baju sono. Makanya kudu sayang sama adek. Belum pernah gue rejeng tuh bang ini. Bang, kalau kelamaan nungguin ayah, bang jalan dulu deh, Bang. Ah, kagak. Kan sekalian istirahat, ya. Jadi abang mau nungguin ayah? Iya dong. Kan memang janjinya begitu. Iya nggak? Ya deh, Bang, kalau begitu ayah belanja dulu ya, Bang, ya. Iya, nggak usah buru-buru. Nanti keliwatan adanya nggak kebeli lagi, ya. Ah, empok apa gimana sih? Pakai disusul-susul. Bikin mangkak aja Bang Benih. Diam lo. Kalau sampai empok ribut di sono kan jadi malu, Pok. Ah, diam lo. Ah, empok apa gimana sih? Tadi katanya saya punya mulut kagak ada gunanya. Sekarang saya gunain buat ngomong. Kagak boleh disuruh diem. Diam lo. Taksi. Waduh, lagu. Ah, jangan banyak ngomong. Dia naik taksi. Kalau ketahuan Bang Benih gawat nih. Ah, laki nyopir oplet, bini naik taksi. Mendingan nyari pengki, po, saya seret. Bodoh, aku naik dah. Diam lo. Kemana, Bu? Diam lo. Jangan dengerin dia, Bang. Dia emang punya mulut kagak ada gunanya. Anterin saya ke pangkalan oplet ya, Bang. Cepetan, ngebut aja deh, Bang. Ngebut? Diam lo. Belum mau jalan, Bang? Belum. Berangkatnya masih lama, Bang? Masih. Kok diem-diem di sini ya? Kalau tuh perempuan belum naik, oplet kagak bakal jalan dah. Nah. Apa, Dra? No, perempuannya, no. Oh, no. Yuk, yuk. Lu lah. Dari mana? Kenalan abang? Iya kali. Rasain. Ketangkap basah lu. Syukur. Turun. Ayo jalan. Iya. Bang. Tuh, turun. Oh, bencana alam. Mau di Polres. Ya, daripada kena ledakan lu. Iya, tarik. Kagak jadi narik. Ribut kali temannya. Ribut. Secara teknis, mesin rancanganmu bisa dibuat, Dul. Tentu saja di sana-sini masih perlu disempurnakan. Tapi itu bisa kau lakukan pada saat pengerjaan. Dan menurut Bapak, mesin rancanganmu cukup baik. Cukup baik. Dalam arti bisa dibuat dan dioperasikan oleh orang-orang yang berpendidikan rendah. Tapi bagaimana dengan nilai ekonomisnya, Pak? Nilai ekonomis dilihat dari sudut pandang siapa, Dul. Kalau misalnya pemilik pabrik di tempat kamu bekerja ingin berproduksi dalam skala besar, dalam waktu singkat, maka membeli mesin modern memang lebih ekonomis. Tapi kalau harus membuat mesinnya dulu, itu diperlukan waktu. Nah, waktu bagi pengusaha itu adalah uang. Dan kalau tenggang waktu, uang mengendap itu diperhitungkan dengan bunga bank, kan berarti tidak ekonomis. Apalagi untuk mengoperasikan mesin rancanganmu ini, diperlukan cukup banyak tenaga kerja. Sudahlah, Dul. Jangan terus bengong begitu. Kamu sudah berhasil menciptakan sesuatu sesuai dengan disiplin ilmu yang kamu kuasai. Secara ilmiah, karyamu bisa dipertanggungjawabkan. Titik. Soal itu ekonomis atau tidak dan sebagainya, itu bisa dihitung belakangan. Jadi, optimis sajalah. Permasalahan di dunia ini pasti ada jalan keluarnya. Terima kasih. Kalau gitu saya permisi. Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sudahlah, Dek Atum nggak usah bersedih hati. Masih ada waktu untuk mengulang kok. Makasih, Bu. Atun! Jangan lupa, lusa lu ujian. Iya. Bawa deh tuh alat-alat lu, perlengkapan lu. Model juga, temen lu kek, saudara lu kek. Jangan kucing lu bawa. Iya. Kalau bisa rambutnya panjang. Kalau nyanggul lu jadi gampang. Ya. Cerewet, Salam nih buat babe lu. Iya. Sama Mas Karyo ya. Ayo aja dulu. Dah, Atun. Dah. Dia kan bukan apa-apa lah. Dia kan penumpang biasa, langganan. Iya. Ya namanya kan supir oplet lah. Itu mesti baik sama penumpang. Hah? Kasih servis yang baik. Dibang nunggu sebentar aja nggak jadi soal. Yang penting duitnya banyak. Diam lo. Diam lo.